thui edrong pipi ahem chelilide lakhain koir pho nilip constituency ke parlo koilamati ahawar patoram timung arong pen kahilo kilometer isi avichot golaghat district ke parlo sarsing ingti arong amikar mongol sing ingti achor thui edrong pipi arta ingkora sirkep ar koi ni phai ke thom arni pen hem pen dorji along pini lapen choi thechet ke pabi damji pura ke dampen hem ke wangahut piniarnianta methang ahem nang chelilide thui edrong pipi alang li somar bang ke thom sopin so bang heni lapen so arlo inut alang li ke inut athik dut abang phi lapen ajat akhai alam puta ke tok kelang ke thek avipin bonda kopi ko puson lone lke damtang ar koi achiklu ni phai ke thom anarlo por phai si apor malom hempen ke puke ne choi lapen pini ke namtang dorji along thechet ke pabi damji pusi ahem achor aphat thanlo aphi achor penta phun chingkilong lang hem dam delang pusi ke pu bonta aphian ke achor mongol sing ingtia phan phone pen ke than ke nangrap dunoi nephan chini nepin amune bank ke thom atung habit nang pondet lo pusi than amat aphian ke phone chingki long le dedlo tong sekot pen rong asora tum habit aju malam untik ridun lo bonta long le dedlo labang so kiri ke palong lok ji aphan adung het ke do police station along anta birta pidam lo bonta piniar nianta long le dedlo ahem achor asomar lapen donrap atumanta kamatha kisung thektik lo lasikadu kawe aradatum anta kiri ke palong ji aphan nangrap tun hurtha pusi amikri klopru pen kachoni ri padopon theklonga bangaling pusita achor mongol sing ingtia phan kahomri vekji aphan 8822655341 along birta pitha pusi kachoni ripon Choki hola pen Philip Tiso Loti Kimi News Karbi Anglong nili tuma ju pokonat sik duk la pen ke la solam bang ke utor nang pithek khadet ama sikiri ji phan sung khung lo la sinang le tum un an ke nili bor I pitha pusin ha chuni ri dun lo tham phang atum pha tenang le tum te bok het police tum handa menang tum birta piluma pilo te pilo nang thak dong ke longji ni tum aja seta rita le blank pusin nang thak do tenang le tum rong si pen puriar pen tamenang tum ripon boma puriar pen ta nili tum sang se lo ri pon bom lo ta ri long le de lo Sitabe nilitum anke chui pusitame nilitum ke chilong tekhi belo la sin hok le dam sitame nalitum nili la me thang hang pache wagi phat usomar tum kai ki sitame ape ka chiri la se me thang sobar me thang chor me thang ham phat chimathara nohok le dam sitame parong le pon arleng le pon sita ame thang hem na ke pache wangya pha ako nang apale ja pha nang bor ipidum tha pusi to chudi riglo ye to bang de tu pa bang na wi the ve kan lo Dari ani lo, amat dapen ke peri ciroi dam nang pulo, laso ke dam pe, amat tuare bengan pe bang. Kumatong ke poling dia ni abang fu bang kita ni tum thang cini ni dia lo. tenang Pini por nan tum han kado kabe KSA tum pun non ada song ya tum ham hang song tum han antara so kiri ka lam hana tum ni ra pun tha. Ini tum thang ko ar ni tum ka ciri ka bo I somar nta ciru jo lo. Ni tum ka te puriar apai ko te ta ni tum achikle mara tum ta ni tum ta ningri jo lo ni tum ta pai da lo po theklong I apa kata na tum ri bor ira na tum nah kata nili bor I pion tha nili polong pion tha pusi na tum ham hang song han ta chuni ri lo. dilai along ki ong dung rakia hormu mati drugs ke nep thulong lapen bang hinia bang fukaching na pinia da porphai kebram ni thong keba por malom dilai na ka checking get along dilai PS staff lapen CRPF C20 kembokazan under dilai PS kerika kuru kasai kedeng bom ahut ehumai hindra agari registration number AS01 MC
4996 ahem konglong along pen ke ongdung drugs mati heroin puthot kene ponchulong bangso drugs mati heroin pangrum pet parohini na truck nar kebra truck packet sabuna homalong pen lapen 35 kg heroin kene tulong lapen banghinia bang phuaphan nep ingnang ponlong lo aduntu banghini kachingnang check atomamen lapuson helo golap khandakar arta inkorasir kep asar buramen sajahan khandakar arong fulbari ps tarabari district barpeta lapen sahanur mir arta inkoraisi arong kakdua ps tarabari district barpeta nonomat banghini kachingnang check abang phuatuma phan sp Karbi Anglong lapen sdpo bokazan alanglitu chepari dengpon lapen karju pater tok bamlang Bokazan pen Lawrence Lek the Loti Kimi News Karbi Anglong.